programa ida ne'ebé ke envolve teknolojia mundu nian. Tanba ne'e iha partisipa eventu ne'e, ema rihun resin mak partisipa. Tanba ne'e maluk sira, oinsá pozisaun Timor-Leste, liuhusi xefe Estadu ne'ebé partisipa, mai ita bá akompaña mós. Prezidente, ohin ita marka prezensa iha serimónia Web Summit. Importánsia saida ba ita, mais ou menus, ita bele esplika? Oh, importante, tanba ema rihun ba rihun, 60 mil iha ne'e. Ha'u iha oras 2 be mai iha ne'e ona oras 1. Koñese loos ema lubuk ida ona. Ema ho osan boot, investidór boot tebes, koñese apoiu sira. Sira hotu-hotu lee tiha ona kona-ba ha'u rasik, kona-ba Timor-Leste. Sira interesadu loos. I ha'u sempre hakarak haree oinsá Timor-Leste sai hanesan web rejionál ida. Ita tenke investe ba dijitalizasaun, intelijénsia artifisiál, tanba Timor iha posibilidade. Ita iha Southeast Asia, besik Austrália, besik Xina, Japaun, Koreia, rai ASEAN sira. Ne'e duni mak ha'u mai tanba hakarak haree se ema barak iha ne'e, balun riku boot, balun ema sientista boot, ha'u hakarak dada sira mai Timor-Leste. Oke, por enkuantu, saida mak ita hakarak husik hela ba ita-nia nasaun ho partisipasaun ita-nian ne'e, mais ou menus? Mak ida-ne'e, ha'u hakarak ke sira hotu-hotu rona koñese Timor-Leste. Sira hatene pelumenus Timor-Leste iha ne'ebé, iha jeografia. I depois sira sei bá buka. Sira rona liafuan Timor-Leste, rona ha'u ko'alia, sira bá kedas Google, para haree Timor-Leste ne'e afinál saida. I balun ohin ha'u ko'alia tiha ona, sira hakarak mai vizita. Sira hatete ona, ain bá. Balun hakarak fulan Novembru, sei mai ona. Para haree oportunidade investimentu ne'ebá. Oke, atividade ne'e rasik ita-nia sosiedade koñese di'ak ona ka seidauk Web Summit, mais ou menus? Bom, ne'e susesu boot ke Portugal halo. Ema rihun 65 mil mak partisipa, hosi mundu tomak, oioin. Rai dezenvolvidu, rai Áfrika, Amérika Latina, Ázia, lubuk ida iha ne'e. Susesu boot loos. I ha'u simu konvite rua, ida mai rasik, Web Summit rasik, ida mai hosi Primeiru-Ministru Portugal para partisipa iha ne'e. Oportunidade di'ak ba Timor-Leste, halo publisidade ba ita-nia rai. Sira hotu-hotu kontente rona. Sira lubuk ida koñese ha'u tiha ona, tanba sira lee ha'u-nia naran mosu iha programa. Entaun, balun ke nunka koñese, sira halo Google kedas. I ohin, por ezemplu, ita foin tama, tama, señór ida mai buka kedas ha'u. I nia riku boot, atu ko'alia lubuk ida. Nia investimentu saida, nia investimentu iha kareta luxu iha mundu. Kareta luxu boot iha mundu ne'e, nia halo investimentu iha. I ha'u ko'alia ho nia, hatete favór mai vizita ami para fó ideia ruma, oinsá Timor bele tama mundu dijitalizasaun, mundu web. Nia prontidaun, nia prontu, mais ou menus. Sin, sin. Karik, Prezidente mós sei hato'o liafuan ruma iha eventu ida-ne'e, mais ou menus? Dia 3, dia 3 mak ha'u ko'alia iha ne'e. Ohin mai partisipa de'it abertura. I dia 3 mai halo ko'alia, diskursu iha ne'e. I depois bá vizita pavillaun sira be ema nia halo oioin ne'e. Tantu hakarak bá vizita para haree, ko'alia ho sira. Tanba fatin ne'e ko'alia de'it. Depois iha pavillaun para sira halo espozisaun sira teknolojia. Entaun, preparasaun másimu para atu bele hasoru teknolojia. Bom, ha'u mai de'it atu rona de'it, haree, halo kontaktu. Preparasaun la, Timor sei simples loos, ne'e? I kotuk loos, mas kabu submarinu mai daudaun ona, tinan rua, tinan tolu tan. Ne'e duni tenke mobiliza ema para sira interese, sira haree, sira haree, se ba ita bá Timor, bá investe ne'ebá. Obrigadu barak. Obrigadu. Obrigadu. Oke. Siap. Siap, oke. Maluk sira, obrigadu. Ida-ne'e maka intervensaun husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha eventu Web Summit ne'e rasik, ne'ebé ke Prezidente Repúblika rasik partisipa, maluk sira, Web Summit rasik. Hakarak atu hatete ba ita-boot sira katak Web Summit rasik, maluk sira, hakarak atu introdús ba ita-boot sira katak hanesan eventu teknolojia importante liu iha mundu ho partisipasaun rihun 70, inklui mós dirijente sientífika sira, startups no seluk tan. I aleinde ne'e, konferénsia ida-ne'e foka ba teknolojia internet, teknolojia ne'ebé foin mosu no benefísiu hosi kapitalizmu ne'ebé Timor-Leste presiza liu atu akompaña no komprende iha dezenvolvimentu iha nivel mundiál ninian. Timor-Leste, maske ho populasaun porsentu 60 hanesan joven, labele sees hosi dezenvolvimentu teknolójiku, liuliu relasiona ho intelijénsia artifisiál, Prezidente Repúblika afirma. I iha enkontru Web Summit ne'e mós konsidera importante tebetebes, i Prezidente rasik hanesan ohin reafirma ona katak ninia sei konvida ema sira ne'ebé maka iha ne'e, oinsá atu lori ba Timor-Leste hodi investe liuliu iha área teknolojia ninian. I espera katak ho kabu submarinu sei aumenta liután, sei lori liután benefísiu, dezenvolvimentu ida ke di'ak iha área teknolojia ba Timor-Leste. Ida-ne'e maka intervensaun Prezidente Repúblika nian iha atividade eventu rasik, Prezidente Repúblika mós sei hola ninia intervensaun ka pozisaun ruma ligadu. Obrigadu barak. What are you talking about? Look. Yes, but we can create one for you. Yeah, huh? We can create one for you. Yeah, please, yes. Contact me through my website here, Facebook, and my WhatsApp. So I live in the 70s and 80s. Was there, I know Brooklyn, Harlem. I lived few months in Harlem. Yeah? In 125th? 148, between Saint Nicholas and Convent. Wow. With an Afro-American friend of mine. He was, he gave me a room for Do you have any message to share? Yeah. Yeah? Ready. Message will be about Ready? All right. Let's reach out, all of us, to each other as a single human family with many colors, many beliefs, but we share the same planet. Right. And what's one thing you wish you knew when you got into office? When? Yes. One thing you wish you knew that someone told you. And any inspirational message? Que estava soubesse. Yeah. And what did you say? Algo que sabe hoje, que gostaria de ter sabido. Oh, yeah. You know, God, I would just want to go back to Peço desculpa. Estou a dizer à Câmara. Para o nosso aproveitem, façam a mesma lógica para o vosso. É assim. Hey, you can shoot me a text. Provide your business card and Mr. President. Please welcome to the stage, founder and CEO of website, Paddy Cosgrave. Finally, here we are. You are very welcome to Web Summit 2022. We have the largest number of attendees ever, including the largest number of attendees ever from Brazil. Yeah! Come on, Brazil, make some noise, come on. Brazil, of course, also, as of yesterday, has a new president, Lula. Desculpa, eu tô feliz. We have the largest number of attendees and startups ever from Ukraine. Please give them a huge round of applause. And finally, let's give a huge round of applause to our wonderful hosts, Lisbon and Portugal. Now, before I forget, my family, including my wife, Faye, and my son, Cloud, are here for the first time in many years. You're both very welcome. Along with my mum, who has never been to Lisbon before in her entire life. You're all very welcome. Now for a little bit more somberness. This year, more than ever before, I want to welcome each and every one of you. I can't tell you how great it is to see so many of you here, and I'm so grateful, genuinely, to be able to declare that Web Summit is back. We sold out this year's event weeks ago, and the numbers over the next few days are going to break all records. Wait till you see tomorrow. It has been a tough couple of years. We've had the pandemic, and now economic uncertainty and war in Europe. But through all that, even as we hosted amazing Web Summit events online, we knew that people wanted to come together in person, to meet in person, to talk in person, and to connect in person. And that is what this week is absolutely all about, making connections. There's no substitute for doing it in real life. Zoom calls just don't cut it. Here in Lisbon, we've the world's largest gathering of entrepreneurs and investors. And sitting all around you are amazing people. Yes, Web Summit is about brilliant speakers, many of whom you'll see on the stage starting this evening. But it's also very much about you. It's about you meeting each other, because so many of you can help transform careers, companies, and even countries. And so, in what has become an annual tradition at Web Summit, I'm going to ask all of you to stand up and introduce yourselves to at least three people around you. It's the joy of Web Summit. You never quite know who you are going to meet and what that might mean in your life. Are we ready? Let's all stand up. Come on, let's go. Também um jornalista, prazer. It's very, very hard to stop this. So when you're done, if you could just take your seat, it would be absolutely fantastic. Thank you. Thank you. There's going to be lots more time for this over the next few days. At Night Summit, at Wine Summit, at the Food Summit. Oh my God, I can't stop you guys. Well, it has been an incredible year of lows and highs. Change, both good and bad, seems to be accelerating ever faster. Technology continues to turn upside down everything we thought was certain about work, society, politics, and life itself on our planet. Artificial intelligence, Web3, cryptocurrencies, climate tech, the metaverse, remote work, the evils and opportunity of social media, these are just some of the topics for the next few days. Now, before I introduce our first speaker, I would love to ask all of you to please take your seats, if you could. Antonio, who I see just there, if you could sit down, please. It's only a myth until you make it true. At the opening of the 2021 Web Summit, Carlos Moedas, then the newly elected mayor of Lisbon, said that he wanted to go beyond the top of the web and create a unicorn factory to promote the city as a technology center. He wanted to make sure that entrepreneurs who come to Lisbon stay and establish their companies here. Today, the promise has been fulfilled with the Lisbon Unicorn Factory announcement last week. Please welcome to the stage the Mayor of Lisbon, Carlos Moedas. Powered by a vibrant community. From early on, we help ideas start to take shape, nurturing them throughout the initial and now supporting growth to truly scale. Raising your dream to a billion. It's only a myth until you make it true. Welcome to this wonderful city of ours, the city of light, the city of innovation, our city of Lisbon. We're so proud to have you here. Thank you for coming, to all of you. You know, last year, I was here on stage telling you a little bit about the dream that I have for this city, about the vision that I have for the city. And I told you that I wanted to have a city that would be carbon neutral by 2030. And with that, I wanted at the time to have free public transportation for the young and the elderly. I wanted a city that cares for the elderly, and I wanted to have a free health plan for everyone that is over 65 years old. But I came here also to tell you about innovation. I worked for 5 years in Brussels on innovation, and I know that innovation is not an idea. Innovation is a process. It's a way of getting something that is an idea to create jobs, to create growth. And I came here and said, "Look, I'm gonna do this unicorn factory." And you know what happened? The next day, the political pundits, the opinion makers said, "It is impossible. It will be impossible." They ridiculed my idea, some of them. They called me a fool, some of them. And I decided to call a friend that I love, Bertrand Piccard. Bertrand Piccard is the grandson of Auguste Piccard, a man that broke records going for the first time in the 30s, 1930, on a hydrogen balloon. He's the son of Jacques Piccard, who went on the deepest parts of our oceans to study the ocean. And Bertrand had this dream. He wanted to build an aircraft, an airplane that would be fully electric, no fossil fuels, and he wanted to go around the world. Imagine that, 40,000 kilometers around the world with an electric plane. And so he decided to go to every aircraft manufacturer. And he asked them, "Help me to do this electric plane." And they said, "No. It's gonna be impossible, all those solar panels. It will be too heavy. It will be too big to fly." And so he didn't give up because Bertrand never gives up. And he wanted to find another friend. He found a friend that was a boat builder. And he asked me, "Help me. This is a dream, we have to do it." And the boat builder, imagine that, was able to create a structure for the airplane that was 10 times lighter than the best structure that an airplane engineer at the time was able to do. And he did it. They created Solar Impulse, and they went around the world alone. Bertrand Piccard in a full electric airplane around the world. And I asked him, "Bertrand, how was it possible that the boat builder did it and not the airplane engineer?" And he said, "You know why?" And I said, "No." "Because he didn't know it was impossible." So, Carlos, surround yourself by those that don't know it is impossible. Surround you by the ones that you met at the Web Summit and do what you dream. And that's what I did. I surrounded myself with those people. And today I'm here to announce the Unicorn Factory of Lisbon. Every year, my friends, I'll take the 20 best startups that are entering the scale-up phase. We'll bring them to Lisbon. They'll stay 8 months with us. They will meet the unicorns that are today in Lisbon, the executives of those unicorns. They will have mentoring with the big tech companies, and they will learn how to do it because innovation is a process. And so in just 1 year in Lisbon, since I said that last year, we had eight unicorns that came to town to set up their offices. In just 1 year, we were able to actually have today free transportation for the young and the elderly in this city, and we launched the biggest free health plan for for people over 65, where they can have a doctor when they call, and that doctor can go to their house. That's what we did, because we really want to transform this city in the city where the impossible meets the possible. Let's finish with a final story. In 1962, President Kennedy said in a great speech, "I want to put a man on the moon." Nobody believed it somehow. People thought it was impossible. But on the 20th of July, 1969, there was two men that walked on the moon. On the date of 2019, I was one of the privileged ones to meet one of them, Buzz Aldrin. And I'll never forget that, because when I met Buzz Aldrin, he looked at me, and I was at the time quite young compared to today, and he told me, "You know something? When we went up there on that day, on the 20th of July 1969, the average age of the engineers on the control center in Houston, Texas, was just 26 years old." So when Kennedy made that speech in 1962, those people were 18. They are the ones who changed the world. They are the ones that don't know it's impossible. And so I just wanted to join me to come to Lisbon to prove that it's the young generation. It's you. You will change the world. It's not the politicians. It's you. And I want you to be here to transform this city in that city that I dream, where the impossible meets the possible. Thank you very much. Thank you so much, Mayor. I would now like to invite to the stage, representing the government of Portugal, the Minister for Economy, António Costa. Thank you, Minister. The floor is yours. Okay. Good evening to everybody. Welcome to Lisbon. Welcome to Portugal. Welcome to the Web Summit. If you are enthusiastic about innovation, about technology, about searching for solutions for the problems that lie ahead of us, you are in the right place and in the right time. Lisbon is the city of the Web Summit, and the Web Summit is a love affair of the city. This is a very successful marriage based on a win-win approach. Web Summit is stronger than ever, and in Lisbon, in Portugal, we have developed in the last 6, 7 years an ecosystem of innovation and technology that is providing answers to the country and to the economy. And regarding across the spectrum, we have today one of the highest number of unicorns in Europe per GDP. In the last 6 years, we were able to attract 20 times more venture capital for our startups. And in terms of the technological companies, the value of these technological companies increased 50 times in the last 6 years. So looking ahead, we have key challenges for the future. And Portugal today is a combination of surf with innovative technological companies. It's a combination of well-being with nice weather and nice startups, some of them becoming unicorns and going globally. And on top of that, we are a combination of sun, but also in technical solutions, starting in the energy side. We need solutions for energy to fight the climatic threat, and Portugal has today 60% of our electricity that comes from renewable resources. This is quite an achievement. We were one of the first countries to develop this transition, and we are looking ahead in terms of the battery. We will live in a battery-driven world We need solutions for that, for storage. We need clean energy sources to complete the transformation. This is crucial for our planet. This is crucial for the sustainability of the Earth. And on top of that, we are reviewing our startup law. We will have one of the most competitive laws in terms of attracting startup and talent to Portugal. With the stock options, will be one of the most aggressive regimes. So please, if you are considering to develop your startups, your companies, your technological business, consider Portugal. And on top of that, the 27 European countries have decided to locate in Lisbon the European Agency for Startups. So we are dealing with, as a founder of the EASNA that will be launched during this conference. We are working with Spain, with Austria, with the other European countries in order to develop this business. But I would like also to announce here, as part of our national plan of recovery and resilience, that we will launch in the next days during the Web Summit a strong package of 90 million euros for digital vouchers and green vouchers to support 3,000 startups for the next 4 years. And together with that, we will launch a new package for the incubators in order to provide and support the operational costs of the incubators, to requalify the incubators in terms of get upskilled, attracting talent, and rendering service to the startups. And I would like just to finish saying that we are living very challenging times, but also very fascinating times. And if we look across the history of human species, it was always the technology, the technical solutions that were able to solve the most difficult problems. Technology is not a panacea, but it can help to solve the problems that we have in front of us. And first of all, we have the problems of the cities. The cities consume 75% of the energy across the globe. They emit 80% of the dioxide of carbon. So we need to change the paradigm of the cities. And we need you, your ideas, your concepts, your projects to make this transformation. Without changing the paradigm of life in cities, we will not be able to fight the climatic threat. And we need also your contributions using all these available technologies like artificial intelligence, machine learning, to be applied to the health sciences. They will reshape the health sciences, and they will help us to detect in advance some of the most lethal diseases that affect the human race. And it is there, the patterns, the capture the patterns by these technologies, they can provide the answers to the future. We need as well a response for our oceans. We have to protect the oceans, the ecosystems. We are witnessing a level of destruction in biodiversity in this planet caused by the consumption of the fossil fuels. That is not acceptable. And please don't be mistaken. The climatic threat is there. If we continue in this path, ignoring the most effective ways it is affecting the life in this planet, we will have problems in the future. But I think if we look back in our history, from the printing press to the steam engine, from the car to the plane, from the computer to the electricity, from the laser to the internet, all these extraordinary inventions of human species create more wealth and they solve problems. And I hope that today we will be able, as a species, in a collaborative platform, to render solutions to this problem. And I would like just to finish saying that some centuries ago, the Portuguese navigators left Lisbon, just not far away from here, and they reached each continent on Earth. They launched the first wave of globalization. It was a sort of rehearsal of globalization. And today we are very happy that you travel across the world to meet here in Lisbon, to exchange ideas, concepts, and find solutions for the problems of our time and facing the future. And please don't forget that the future is not what will happen to us tomorrow. The future is what we start doing right now. Thank you very much. Hello. All right. The world has watched as the cryptocurrency sector grappled with plunging values in a crisis that remains unresolved. Amid all the volatility and opportunity, CZ, the founder of one of the world's largest crypto exchanges, has been in conversation with the technology business editor of The Times, Katie Prescott, shares his thought. Please welcome CZ to the stage. Make some noise behind me. Sin, faru mutin ne'e Bill Gates, Bill Gates, faru mutin ohin ne'e Bill Gates. Not today. Faru mutin Bill Gates, Bill Gates, Bill Gates, faru mutin ohin ne'e. Ohin Bill Gates. Sin, faru mutin ohin Bill Gates, Bill Gates.